akushoyo kwenzeni. Kodwa uYesu akathembisanga. UMariya yena andiwazi lo myalezo awudlulisayo uwuthathaphi. Kuba uYesu khange anike themba kuMariya, bathi uthile uMariya kubafundi konke akushoyo kwenzeni. Uthetha into opposite uMariya. Ngoba bazalwane, enye imini ke umbhali uthandaze uyixele inkosi ngengxaki yakho, isuke ishonele inkosi ithi konke kulungile. Kulunge kanjani? Ndizazibika kuwe imeko yam imakelekele, imeko yam imbi. Ingathi ndiyababona abantu bebhoso kudala bezibika, kodwa uYesu wasuka waphendula waJerusalem akangaya kule ngxaki yakho. Ndizathi kuwe, hey, hey, sihamba ngokholo, sihamba ngokholo le ndlela, sihamba ngokholo. Wena qhubeka uzibike kuye ukuthi ngeyakho uYesu. Wena qhubeka bike ingxaki yakho kuye, qhubeka uzitsho zigalelazise kuye. Haleluya, haleluya. Qhubeka, uYesu uyasukuma emveni koko uthi gcwalisani imiphanda, gcwalisani imiphanda. Ingathi ndiyabona engoso.